auscultación consiste en la apreciación con el sentido del oído de los fenómenos acústicos que se originan en el organismo, ya sea por la actividad del corazón, la entrada y salida del aire en el sistema respiratorio, el tránsito en el tubo digestivo o por cualquier otra causa, por ejemplo, auscultación fetal o articular. Existen dos métodos para auscultar: la auscultación inmediata y la mediata. Auscultación directa o inmediata. Se realiza con el oído desnudo, ejerciendo cierta presión sobre el cuerpo del examinado, como para que el pabellón de la oreja se adapte en todo su contorno, formando una cavidad cerrada que facilite la transmisión del sonido al tímpano. Se realiza aplicando directamente el oído contra la superficie cutánea, generalmente con la sola interposición de una tela fina de algodón o hilo, y nunca de seda u otro tejido que pueda generar ruidos. Con este método se obtienen ruidos intensos y puros. Mantiene su vigencia para la auscultación de las bases pulmonares en el plano posterior. No es aconsejable por su excesiva proximidad al enfermo y no permite localizar con precisión el sitio de lesión. Tampoco es posible utilizarlo en ciertas regiones circunscritas, como supraclaviculares o axilares, en las que no cabe aplicar el pabellón de la oreja. Auscultación mediata, también llamada indirecta o instrumental, y es el método más empleado. Se efectúa interponiendo entre el oído y la superficie cutánea un pequeño instrumento denominado estetoscopio o fonendoscopio, que se adapta perfectamente al conducto auditivo externo y a la piel de la región. El estetoscopio puede ser monoauricular, también llamado corneta de pinar, como los que se emplean en obstetricia para la auscultación del foco fetal. El estetoscopio biauricular es el más común de los instrumentos usados para la transmisión de los ruidos cardíacos desde la caja torácica al oído. Existen varios tipos de estetoscopios y es indispensable tener un conocimiento básico de las propiedades de cada uno. Dado que estos poseen ciertas particularidades, conviene familiarizarse con un tipo determinado y emplearlo la mayoría de las veces. El estetoscopio biauricular está conformado por las piezas auriculares u olivas, tubos de acero o auditivos, muelle, tubo flexible, vástago, cápsula, diafragma, anillo, campana, En la ejecución de la auscultación como operación debe considerarse lo siguiente. La auscultación requiere un ambiente silencioso para evitar interferencias de ruidos externos. Es importante la colocación correcta de las olivas al auscultar. Se debe sujetar el diafragma o la campana con dos dedos, ya sea el índice y el dedo medio o el pulgar y el índice. Se frota o golpea suavemente el diafragma, con lo cual se percibe un fuerte ruido de roce. Si no se oye nada, puede ser por mala colocación de las olivas o por pérdida en el sistema de tubos. Calentar por fricción el diafragma si es necesario, para evitar los ruidos del temblor muscular del paciente. La auscultación del cuello se realiza aplicando el diafragma a la altura de las arterias carótidas para escuchar los pulsos. En caso de ser necesario, también se pueden auscultar las arterias temporales. Los globos oculares se deben auscultar aplicando con suavidad la campana del estetoscopio sobre un párpado cerrado. El otro debe estar abierto para excluir el sonido propio de la contracción del músculo orbicular, cuya acción se ejerce a ambos lados simultáneamente. La auscultación del cráneo también debe hacerse en caso de existir masas blandas en la bóveda,
como cuando se presentan malformaciones arteriovenosas. Los fenómenos de auscultación de los pulmones son producidos por los órganos respiratorios y su modificación. Durante la inspiración, los pulmones y el tórax se dilatan y, debido al rápido aumento de la tensión, se producen vibraciones propias del sistema elástico bronquial, seguidas por las del tejido alveolar. Es conveniente que la zona a examinar del individuo se encuentre totalmente descubierta, para evitar los ruidos producidos por la ropa. El paciente debe realizar inspiraciones y expiraciones, siguiendo lo que el médico le va indicando. La membrana del estetoscopio se colocará alternativamente a cada lado de las regiones torácicas, anterior, lateral y posterior, y en los diversos decúbitos. También se debe escuchar por sobre ambas clavículas. Se recomienda aplicar completamente la campana o el diafragma del estetoscopio a la zona que se está auscultando. Inicialmente es posible que el estudiante escuche muy poco en la auscultación, pero el entrenamiento hará que aprenda a escuchar los ruidos que en realidad tienen significado desde el punto de vista clínico. Se debe distinguir la respiración bronquial de la vesicular de los alvéolos pulmonares. La respiración vesicular se oye en la inspiración y se debe a la elasticidad de las paredes alveolares, al principio flojas, luego rápidamente tensionadas a causa del aire que llega del exterior, lo cual produce fuertes vibraciones que se escuchan en todas las zonas del pulmón. En la expiración hay relajación de las paredes alveolares, con lo cual se pierde la vibración. Por tal motivo, durante la expiración no se oye ningún ruido alveolar sobre el pulmón sano. El ruido respiratorio bronquial es sonoro por la vibración de la columna de aire en el sistema tubular semirrígido del árbol respiratorio. Tiene el mismo carácter durante la inspiración y expiración, y se oye como un sonido marcado en la laringe y en la tráquea, sobre el esternón. Este fenómeno no se oye en los pulmones sanos, debido a que el sistema bronquial es mal conductor del sonido dentro del tejido pulmonar y no entra en resonancia. Asimismo, se pueden distinguir otros ruidos adventicios que se superponen a los ruidos normales y son los estertores, que se escuchan disfónicos e intermitentes. Las sibilancias, que son ruidos agudos como un silbido. Los roncos, que son sonidos graves como un ronquido. Y las crepitancias, que asimilan una hoja de papel que se arruga.